Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semua. Bagaimana kabar kalian semua? Aku harap kalian semua dalam keadaan sehat-sehat saja, sehat walafiat, dan dimudahkan segala urusan-urusan kita semua tentunya. Amin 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 ya rabbal alamin. Sahabat manfaat unik semuanya, pada video kali ini saya akan membahas mengenai cara mengobati penyakit ngorok pada ayam peliharaan kita. Saya harap kalian semua mau menyimak video ini dari awal hingga akhir supaya kalian mengerti akan pembahasan saya kali ini. Jadi jangan di skip videonya ya. Yap, lanjut ke pembahasan lebih lanjut. Sahabat manfaat unik, penyakit ngorok atau yang dikenal juga sebagai penyakit flu dan pilek pada ayam adalah penyakit yang menyerang di sistem pernafasan ayam yang disebabkan oleh bakteri sehingga menimbulkan suara ketika ayam bernafas. Saat ayam bernafas, udara masuk melalui rongga hidung dan bulu getar atau silia yang ada pada rongga hidung akan menyaring partikel debu atau bibit penyakit yang ikut tercampur dan terbawa dalam udara. Jadi ketika ayam-ayam kita sudah menunjukkan tanda-tanda seperti di atas tadi, kalian semua bisa mengobatinya dan mengusahakan memisahkan ayam yang sakit dengan ayam yang sehat supaya tidak menular ke ayam-ayam yang lain maksudnya. Nah, berikut ini bahan-bahan yang bisa digunakan untuk mengobati ayam ngorok ialah dengan yang pertama adalah bawang putih. Bawang putih ini mengandung zat aktif yang bersifat antibakteri dan anti radang atau antiinflamasi. Zat antibakteri pada bawang putih dapat membantu membasmi bakteri penyakit yang ada pada saluran pernafasan, dan anti radang atau inflamasi akan menghilangkan lendir akibat peradangan. Cara penggunaannya ialah parut bawang putih ini, ambil sarinya, campurkan sari bawang putih dengan sedikit air hangat. Berikan ramuan ini pada ayam yang sakit. Lakukan 2 kali sehari, yaitu pagi dan sore hari. Terus yang kedua, belimbing wuluh. Karena di sini nggak ada, saya sebutkan saja karena nggak ada di sekitar saya, maka mohon maaf untuk belimbing wuluhnya. Saya nggak bisa menunjukkan. Tapi kalian mesti tahu kan belimbing wuluh. Buah ini sering disebut sebagai belimbing sayur karena mengandung banyak vitamin C, vitamin B, vitamin zat besi, serat, hingga antioksidan yang sangat baik untuk mengatasi ayam ngorok milik teman-teman semua. Cara penggunaannya ialah korok ayam menggunakan dengan air hangat. Ambil 1 buah belimbing wuluh dan peras airnya. Berikan ramuan pada ayam yang sakit. Lakukan sekali sehari, pilih saja yaitu pagi atau sore hari. Yang ketiga, buah mengkudu. Buah mengkudu juga nggak ada di sini. Tapi kalian juga tahu kan buah mengkudu. Buah mengkudu memiliki karakter antibakteri, parasit, serta jamur yang dapat mengakibatkan penyakit kulit. Zat skolopetin dalam buah mengkudu dapat menyembuhkan radang kulit hingga mengatasi ayam ngorok ini. Cara penggunaannya ialah ambil buah mengkudu yang sudah matang, cuci, lalu iris-iris tipis, rebus hingga mendidih dan dinginkan. Berilah ramuan ini pada ayam yang sakit. Lakukan sehari sekali, pagi atau sore hari. Sebaiknya ayam jangan diberi makan dulu saat akan diberi buah mengkudu ini. Terus yang keempat yaitu daun sirih.
Daun sirih juga terbukti sangat bermanfaat untuk mengatasi ayam ngorok karena beberapa kandungan zat baik seperti minyak atsiri, kororen, asam nikotinat, riboflavin, dan tiamin. Cara penggunaannya ialah dengan mengambil daun sirih lalu mencuci bersih, rebus dengan 1 gelas air bersih lalu saring. Campur air rebusan dengan 1 perasan jeruk nipis. Berikan ramuan ini pada ayam yang sakit. Lakukan 2 kali sehari, yaitu pagi atau sore hari. Terus yang kelima adalah jeruk nipis. Jeruk nipis sendiri mengandung flavonoid seperti ponsirin, hesperindin, roifolin dan narigin yang berguna untuk kesehatan ayam. Caranya ialah dengan ambil jeruk nipis yang telah dicuci, peras air jeruk nipis tadi, terus campurkan perasan jeruk nipis dengan kecap manis. Berikan ramuan ini pada ayam yang sakit dan lakukan sekali sehari, yaitu pagi atau sore hari. Itulah bahan-bahan yang bisa mengatasi dan mengobati penyakit ngorok pada ayam. Sahabat Manfaat Unik bisa memilih salah satu dari kelima bahan tersebut. Semoga bisa bermanfaat dan bisa mempraktekannya di rumah kalian masing-masing. Jangan lupa like dan subscribe pada channel saya ini dan nantikan video saya selanjutnya. Kurang lebihnya saya maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.